Continuacion 100.9 hunto cu AWE FCCA ta presenta entrevista di dia y FCCA ta celebrando 45 aña pesey nos ta duna nan palabra di pabien awe y yama bon bini tambe na señora Marushka Rafini, funcionario di staff di FCCA. Bon dia. Bon dia, bon dia radio oyentenan. Bon dia señora Rafini y tambe Jessica Montfort Posner, Marketing Communications di FCCA. Bon dia Jessica. Bon dia, bon dia tur hende. Bon siman pa boso y pabien cu aniversario, 45 aña. Masha danki, danki. Tremendo. Y ban cuminsa cu señora Rafini, por describi señora su funcion den e staff, den e board di FCCA? Si, den momento aki mi ta beleid medewerker, mi ta e funcion ta beleid, onderzoek en volkshuisvesting. Anto, ja, esei mi tin ta haciendo e ultimo añanan, 2018 padilanti, pero prome cu esei mi a haci e otro, mi a haci otro funcionnan di, mi ta di origen, mi ta sali di e mundo social, mi ta un social me, un sociale werkster, m'a trenta FCCA como tal tambe, na momento cu 1990, mi tin 33 aña trahando inana. Tremendo! Si. Pabien. Danki. Dor cu FCCA a wordo funda, dia 13 di februari 1979, specialmente pa zelfbouwers, cu no ta e locual cu anos conoce awendia, FCCA ta huur cas of tin cas na huur, nos no tabata tin esey. Nos a wordo funda pa nos por yuda tur e personanan cu no por a yega facil na un prestamo na banco pa traha nan cas. Nan tin tereno of nan a erf tereno di nan mayornan of ya. Na kumpra un tereno, pero ora nan bai banko bo ta haña ku e rekisitonan hopi bia nan no por a nan no por a meet nan. Anto Esei ta de plan original di FCC. Esei ta de original. Anto eri nan a bin ku zelfbouw, ègt un lening di 66 mil florin, bo ta bin na remarke p'esei i bo ta haña 18 luna pa traha bo kas. I un kas ta ta kosta? 66 mil nan por a traha un kas e tempo ei, e grupo ei. Anto nan nos no tabata exigí down payment, nos no tabata exigí ku bo kas mester a yega renbalk, lokual e otro instansia finansieronan si hopi bia tabata exigí di nan. Nos tabatin hopi komprenshon tambe p'e echo ku e tempo ei ainda e famia ta yuda famia traha kas i esei a sosodé tambe durante e periodo ei. Pero vrij snel nos a ripará ku e grupo aki no tabata mester solamente begeleiding pa traha kas, ke men di ègt bouwbegeleidersnan ku ta siña nan asina esei no ta bon mester kita, esei si ta bon, esaki ta mihó material pa usa, pero a yega un momento ku nan mester kuminsá paga despues di 18 luna ku nan no a paga nada, nan a risibí bonnen ku chèks en so. E nan ta camina e rabo di porco krul manera nan ta bisa cu nos a ripara cu tin hende no tabata tin e disciplina pa cumpli cu e pagonan mensual. Nan tabata binti un otro grupo tambe no, no tabata gruponan cu tabata tin por tabata wordo paga cu un un check, por tabata gruponan cu tabatin envelop cu placa tin awor bin paga. Anto a bini problema social den casa, tin problema financiero, no ta paga. Anto e ultimo cos cu FCCA tabata kere e tempo ey ta pa nos mester bay bende e hendenan ki nan casa findishi. Anto e ora ey nan a schakel in un trahador social cu a bira mi persona. Bo persona, wow. Bunita pa sa e base, origen di FCCA y e meta cu mester a cumpli cune. Pero den transcurso cu a detecta cu e hendenan tin instabilidad financiero cu no por cumpli, kico señora su contribucion y kico ta e strategia cu a cambia di FCCA e ora pa bo no coy e casnan pero pa yuda e hendenan mantene nan cas? Pasobra kico na e momento ey bo ta naturalmente ora ami a yega ya tabata tin un lista cu hendenan cu ta tin problema financiero. E bedoeling tabata ta e ora ey bay na e casnan. No tin no di warda nan bini, bai anan nan papia ku nan i wak kiko a kondusí pa yega asina leu. Anto ora bo tabata ripará ei tabata tin hende ku a pèrdè trabou, nunka nan no a bisa FCCA. Ta tin hende ku a haña nan durante bou kaba, preshon, e señora ke algu, e meneer no ke algu, meneer no ta bin kas. Señora ta fada, anto e tabata tin divorcio tambe tabata un di e main points ku tabata hasi ku e situacion no tabata bai bon na cas. Anto Ken ta keda ku e cas despues, Ken ta etcetera. keda ku e cas, Ken ta paga? Si hopi bia ta ken ta paga, no ken ta keda ku e cas pasobra nos tabata wak pa yega prome ku mester yega asina leu. Anto ora bo tabata nos tabata tini tools ku nos por a traha kunele. Bo ta bai na e cas e persona no tin trabou, Traha un rapòrt mesora hey warda un rato e persona ki no tin trabou laga nos bai nos ta paga su interes e tempo ei nos ta paga nan interes na 2% i mei anto Wow e tremendo interes. Si e tempo ei no matter kiko si e ta Ta balido awe mas si? No lamentablemente no of ya lamentablemente no awor aki e situacion ta ful otro. Yeah. Awor aki nos no ta nos no tin che tanto ei ku e persona a perde trabou of hopi bia un persona perde trabou pero e otro si tin trabou. E tempo ya tabata hopi biaha de kabes di kas tabata tin trabou. Yeah. Dus e ora ei nos por nos tabatin toolsnan ku nos por a hasi i tambe tabatin konsehonan unda nos e otro problema soshalnan Ku un trahadó sosial den kas e ora ei por a verwijsa na diferente otro kaminda tambe pa yuda nan mas leu riba e tereno ei. Anto asina nos a logra skapa hopi kas, si mi Sí. si mi ke bisa por ta kasi tur e hendenan ku e tempu ei tabata bou begeleiding, nos no tabata tin nodo di di bai ku nan kas findishi. Yeah. Awendia e ta otro, awendia bo ta haña tòg ku na momento ku e persona tin problema finansiero nan bin FCCA, nos ta ja nos ta skucha e problemanan i hopi biaha dor ku tin un di nan ta traha nos ta logra hasi het een en ander tòg. Tin hopi mama Ku ta keda ku nan yong, loke nan diman alleenstaande moeders ku ta bin pidi kas hoy en dia. Nos tin hopi alleenstaande moeders ta bin pidi kas i ta traha kas. Ke men di durante e periodo ku ku FCC ta eksistí nos tabata hopi muhénan balente ta yega sin miedo di bisa mi kier traha un kas. Antes dia ku mi a kuminsá no por a kumpra kas, awendia hopi hende ta buska kas pa kumpra i nos ta duna finansiamentu. Ja. Dus, um, I FCCA ta traha kas pa bende of ta traha kas riba nesesidat? Wel, FCCA ta traha kas segun e, um, e demanda. Ban pone asina ei. So ora ku e tempo ei nos tabata solamente finansiá zelfbouwer. Despues di mas o menos dos, tres aña, FCCA a haña tur e kasnan ku lokual nos konosé tempo ya komo kas di pueblo. Kas di gobièrnu a bira a kai den nos beheer e ora ei nos esei tambe ta otro parti ku a hasi el e parti soshal a bira mas amplio i nana nos tin hopi muhé te dia djawe ta esunnan ku ta bin pidi un kas di hür Anto na di despues ku nos a tuma e kasnan na beheer, gobièrnu stòp di traha kas, nos a tuma 1100 kas, anto despues di esei ora FCCA mes a kuminsá haña e kasnan ei den beheer, nos mes a haña tereno tambe, anto einan nos tabata traha komplehonan di bibienda mas grandi i ideanan si nos tabata inkorporá zowel kasnan ku nos ta bisa okey tantu por siento nos ta bai hür, tantu por siento nos ta bai bende. Ok. Anto despues di esei awor aki nos ta trahando e proyectonan ku tin e momento aki ta mayoria huur, pero of nos tin un proyecto of nos tabata tin no mucho tempo pasá nos ta haya tereno, nos ta haya nos ta bende tereno ku e posibilidat e ora ei pa bo mes traha bo kas ku e financiamento di FCC. Yeah. Jessica pregunta pa bo, kiko FCC ta hasi pa informá esnan ku tin mester di kas? Kiko kon e strategia i tambe loke bo trabou ta na FCCA? Wel, mi trabou, manera Aldrich a menshoná, mi ta zòrg pa e hendenan ta na altura. Dus ya nos ta bishita radionan manera seka Aldrich awe. Pero tambe ya tur hende ku ku tin un nesesidat nan por pasa semper serka nos na nos ofisina, nan ta haya informashon pa ku e kasnan di hür òf sea ta si nan mester un finansiamentu tambe nan por bin gon oranan di ofisina pasa serka nos. Ya otro maneranan tambe ta via di e retnan sosial, dus Facebook, nos tin tambe nos Instagram i nos website na unda hendenan por haña informashon. Ok. Tin hopi hende, famianan imigrante ku ta bishit ku ta na Aruba pa trabou, nan ta bin traha ku nan famianan, mi konosé hopi. Nan tambe por bin na remarka pa kas di FCCA, bo mester ta hulandes o bo mester ta djis un hende ku ta biba i traha akinan i por paga? Oké, nos tin un beleid naturalmente pa esei, un zeg maar si bo ke un hipoteek di FCCA bo mester tin por lo menos dies aña registrá den censo. Anto una bes ku bo tin dies aña registrá den censo e ora ei e ta konta e mesun reglanan pa tur otro hende ku ta bibando riba e isla i ku ke un finansiamentu. Dus bo mester tin diesocho aña, bo mester tin un trabou ku por karga e e préstamo ku bo ta pidi, bo mester bin ku bo papelnan na òrdu, anto ora e proseso ta kuminsá. Alò mi puntra esaki awor, señora ta na altura, mi ta kere boso nan ta na altura, aña pasá mi tabata tin un artíkulo ku un eksperto, un sosiolog segun mi, i a studia e issue di cas na Aruba. Recientemente mi a mira gobierno tambe a tabata tin manera un reunion grandi cu dep y diferente stakeholder ariba e problema di vivienda. 60% di casnan bendi hende djafo y real estate companies a cumpra na Aruba, Canades, Rusiano y otro nacionalidadnan. Awo, kon FCCA ta bai hasi aki poko dia no tin ni tereno ni kas mas? Wak, nos ta na unda tjawor aki e problema ei ta eksistí. E problema ei ta eksistí masha hopi tempu kaba, masha largu kaba. Pero 60% ta haltu, ah. Sí, e ta haltu. P'esei mes nos a kuminsá, nos tin basta aña kaba ta a kuminsá traha kasnan bai haltu. Dus foral esunnan ku ta hür, bo ta haña nos tin e proyektonan manera promé ku nos a kuminsá ku Bushiri i Curaca bai Zuid, ya tin Mabon nos tin lokual nos ta yama un woonheuvel, ya nos a bai haltu kaba na Bushiri nos tin na Kaspalo na Curaca bai Zuid nos tini i asina ei nos ta wak i durante ku nos a traha e kasnan tantu pa bende komo pa kumpra ya nos a kuminsá traha rijtjeswoning lokual ta konosí na Hulanda komo rijtjeswoning ku e kasnan pegá riba otro un kura padilanti kura patras pero mas mas chikito ku no ta un fenomeno ku pa nos ta straño i Unda djawor aki nos ta kam tambe ku e problema ku no tin hopi tereno. Foral FCC a kaminda tin un demanda, nos tin un lista ku nos no ta solamente traha van a nos ta asumí òf nos a hañ'el e tin buro statistik kuantu hende ta bai tin mester di kas. Nos tin un lista largu, kaba tin hende ku ta wardando kas, ku ta bin pa informashon. Mas o menos kuantu awor aki? Riba e lista di hür nos tini mas o menos 3000 hende ta wardando kas. Kon Wow! Sí, mas o di cual 49% ta adultonan mayor. Adulto mayor. Sí. I ora e nan ta geef aan, pasobra ora un hende inscribí na FCCA e ta geef aan su voorkeur tambe, no? Unda e ke biba a base di su gezinssamenstelling, nos sa cuanto di nan mester casi dos kamber, tres kamber of un kamber. Pa huur nos no ta Che flexibel ei, in di zin van pa huur si bo ta un hende di un un persona so bo no por bisa ay mi ke un kas di tres kamber pasobra ku si mi tin hendenan bin chafó nan por keda serka mi no pasobra ku tur ku e e demanda ta limitá anto bo no por lag'el e habrí asina ei dus e ora ei nos ta nos tin un lista nos sa presis kuantu un dos òf tres kamber ta kiko e hendenan ta deseá anto a base di esei biniendo bek awor ei tambe ku Aldrich Puntra kiko nos ta hasi pa esei. Tur esei ta guia nos tambe kuantu kas nos tin di traha i na unda, so nan duna nan ta duna nan voorkeur. Ja. Anto di nos sa na unda i kuantu. Pero e ta keda un challenge, no chawó, pero pa semper kaba e tabata un challenge pa FCCA, unda nos ta bai haña tereno pa nos por traha e kasnan ei. I ki kas? Ja, papiando di adulto mayó, mi tabata e Aña pasá na Taiwan. Mi a bishita einan pa un siman, m'a bai un aktividat di vakansi di biaha i m'a bai na un zona kaminda baña me e FCCA di Taiwan, di Tai di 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 e siudat, no ta Taipei, no ta bai na Kaohsiung, un otro stat hopi desaroyá, hopi moderno Taiwan ta. I nan a tuma un tereno Nan a traha toren di apartamentonan bai halto, hopi halto, bon no hopi hopi halto pero sigur diesinku piso, binti piso. Anto tur tin bunita bista, nan tur tin balkon, un bunita balkon, dus niun apartamento no tin mal bista, tur tin bunita bista i memei nan tin un plaza, nan tin fontein, nan tin park. kaminda hende gran, e ta pa adulto mayor so, no? Anto bo ta huur e, anto e huur, a mas spanta ora nan a bisa mi e huur. E huur ta, si bo tum'é na dollars merikano, e huur ta 150 dollar merikano pa luna. Wow. E ta djis un suma pa e adulto mayor por biba i e por bende su kas ku su yunan i otro hende i einan e ta bin biba i un e gobierno a hasi un P loke nan ta yama un public private public algo manera FCCA anto nan ta bai mantene e prijsnan abou anto e loke ta paga e huur di e di e apartamento ta e tiendanan ku tin den e kompleho ke men nan por bai kumpra kuminda tin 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 manera un mall pa e apartamentonan anto loke esei ta produsi ta yuda por ta hasi e huur bira ban pone si e break even point ta ban pone 350 dollar e ora e 175 dollar ku falta ban pone of loke falta ta bini for di e bañame e renteniernan esunnan ku ta huur no rentenier pero e e ta bin e revenue ta bin for di bo huurinkomen total e proyecto ei ta Un kantidat di mas o ménos un kuater pa sinku mil adulto mayó ta haya lugá di biba barato, anto e lugá ta upscale, ke men e lugá no ta konkutá. Nos ta papiando aki di apartamentonan bunita, bon bista, pero biba barata, pasobra ku nan entrada a kaba, nan a kumpli ku e pais kaba, nan tin setenta aña, 65 aña, nan no tin un salario di tres, kuater mil dòler mas pa luna òf 2000 dòler, nan tin penshun, e penshun a bira Por ehèmpel, 800 dòler òf 1000 dòler ke men nan por haña un lugá di biba barata, un lugá pa kumpra i ful e proyekto ta sostenibel. Ah, Ama keda impreshoná ku e proyekto. Mi di un dia mi ta bai bisa FCCA ke men e dia yega. Um, danki pa share esaki. Por ta ta bon pa share tambe ku um, ku Aldrich ku un persona, un adulto mayor ku tin Un penshun so, e penshun di 1200 i piko of ta 1300 i piko, si ka nos ta paga 139 florin pa hür. Anto anos tambe tin proyektonan ku nos a traha tambe e ultimo añanan speshal pa adulto mayor. Bèrdat nos no tini por ta bo tin un mall of Si na serka su nos isla ta chikito, kuende hopi hopi lihé nan por yega kaminda nan ta. Nos ta sòrg pa nan tur tambe tin un bunita bista, nan tin un balkon, nan tin un kaminda ku nan por wak pafó, ku e nada paden. Nos ta traha hopi riba e barionan, kaminda ku nan ta, nos tin trahadó sosial speshal pa nan, ku ta bai bishitá nan, ku ta papia ku nan, ku ta sòrg pa tin aktividat pa nan. Segun lokual nan kier ta papia ku nan, kiko nan ta deseá, kiko nos por hasi pa nan, ku tin bista konstante riba nan, ku nos ta stimulá promé ku nan drenta un proyekto, foral ora ku nos traha asina. E último proyekto grandi ku nos a traha speshal pa adulto mayor ta lokual ta konosí ta na Savaneta, kaminda nos ta Yamel anto e proyecto di Dòkter Ponce. Dus e nan tambe ta un proyecto kaminda tur e kasnan, tur e hende ei tin ta adulto mayor. Kuantu kas? Nan ta sinkuenta i piko kas. Oh, basta bon. Si. Nan tur tini nan eigen tuintje, nan por sinta dilanti, nan por nan ta patras. Ki ora nan yama algu a kibra, anos tin di bai wak. Nos tini un laundromat tambe. I nos ta ta tin un wijkbeheerder tambe ku ta traha i nan kaminda hopi mas lihé nan por yega serka di djele. Seguridat? Seguridat as such van un security guard esei nos no tini si. Kamera, alarmsysteem, kon asina? No, esei nos no tini. Nan mes por laga pone? Nan mes. E yunan por yuda? E yunan por yuda i nos semper ta duna oké pa esei tambe. Pero nan tin nan ta nan ta biba den un kurá. Ke men di pa bo 30 idenan bo mester bai hasi algo idenan. Dus nan ta hopi alert, nan ta yama, nan ta papia hopi ku otro. Nos tin nos tin una bubali tambe, tambe ta kurá ku su hekje. Tambe e idenan e adulto mayor tin hasta un pool. Ku si nan ke bai Tremendo. idenan, nos tin un lugá idenan riba e tereno kaminda ku si nan mester haña een of andere begeleiding, terapie, tambe nan por bai idenan hasi uso di e ruimte ei, si un hende ke bin hasi algo ku nan. I tambe nos a make sure pa idenan nos konservá e matanan. Sí, pa tin un bonita park, etcetera. Sí, tur esei nan nos ta hasi. Pero ku bo ta bisa van, oké, traha tiendanan serka, no. Tur ku nos un isla Kisas no chikitu. mester. Ja, ja, kisas no mester. Ja. De antes nos tabata tin algu, nos a traha un gebouw kaminda e bedoeling tabata ta pa tin un tienda chikitu, esei tabata na Pushiri, pero bo no tabata haña hende asina eager pa huur e ruimte einanan anto hasi algu speshal pa e habitantenan dje bandanan. Ja. Ki rato nos ta bek ku FCCA? Preguntanan di komunidat por drenta atraves di 594 2400. Puntra ki. Djise ki rato nos ta bek ku señora Marushka Raffini i tambe Jessica van Montfort Posner. Awe FCCA selebrando 45 aña. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Pidi pa nos chopped salad di steak of tuna. Abo mes ta scoge cual berdura fresco bo kier den dje. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeina, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Oyente, ya caba nos tin eh, diferente pregunta cu a drenta aki di puntra. Aquí nos ta cuminsa que prome FCCA por compra edificionan bandona pa traha nan den apartamento. Por ehempel, Confui na Palm Beach ta un ruina. Bon idea. Wow, e edificio di Confui, supermercado. Sí, nos conocele. Um, ku, mi te puede bisa FCCA? E, e oyente que te un premio pe idea. sí. FCCA ta um, eigenlijk habri pa tur soort, pa tur idea. Mes ku innovacion, hopi cosa, ah si nos sabe innova, nos sabe ku sistema nobo, hopi piasa ku nos e ta gepasseer station kaba. So ya nos a wak e idea ei, tin tin nan nos a experimentá kaba ku nan i ya nos a wak ku si of no. Dus si un persona, mi ta kere si FCCA na e momento ku e wòrdu aserká ku un plan, anto FCCA a potenshal den djele, mi no ta kere FCCA su gerensia lo bai bisa no. Ama kere, mi ta hopi tempu sin pasa ya banda, ama kere edifisio ya nan hasi uso di dje kaba, ke men e ta para einan. Di tempu ku el a sera nunka mas nan no hasi nada ku nele. Wel e programa awe, e oyente masha danki, mi ta spera berdad ku FCC a logra, pasobra tin hopi hende ku kier un apartamento ku kisas boso por konverti el den algo tremendo. Sí. Y sí. abou huur ku mini market, postkantoor, lugar ke ke grandi nan of kende por bai paga nan kona y nan. E infra de lugar ti nan kaba pa hasi e tipo di negoshi ni, no? Sí. Oyente nan ta bai invita bo dia di abertura. No sa ken bo ta. Otro pregunta, cuanto e wacht wachttijd ta pa huur? E wachttijd pa huur ta hopi largo. digamos asina, vooral tambe depende unda bo kier y cuanto bo mester. Wak, tin un hende ta bisa mi, mi ta inscribi pero mi kier solamente Dakota. Wel lo bo warda masha largo mes, si no ta pa un eternidad, pasobra cu mayoria cas den Dakota ta bendi. Esnan cu ta bibando te esnan cu ta na huur ainda tin añasnan biba e denan cu nan no tin intencion di sali. Ke men di e ora si ta esey bo kier anto esey so bo ta sinta warda nos nos no sa ni cuanto aña bo kier pero si bo kier un den un flatgebouw caminda tin hopi hende ta drenta sali E wachttijd ta mas kòrtiku. Ja. Si bo ke na playa, e ta un tiki mas largu. Si bo ke San Nicolas, e ta un tiki mas kòrtiku. Si bo kier un proyekto, bo mester un kas di tres kamber, e por tarda mas ku un kas di un kamber. Dus tin diferente faktor. Mi no por bisa bo sa e wachttijd ta sinku aña, e wachttijd ta ocho aña, e wachttijd ta diesseis aña. Tin un kliente Of un potencial hu potentiële huurder, esei ta reclama tur ora cu e tin dieseis, diesocho aña ta warda. Pero ta bon pa wak na una kico y ti dicon. Pasobra tin hende ta bisa mi tin hopi aña ta warda, pero nan no ta bisa cuanto bia nan ningun cas. Ja. Ay no, mi no kier esei, mi no kier den e bario ei, no, of bo ta yama nan, nan no ta ei, telefon no ta funciona. Ja. En bo bai buska nan, pasobra nos ta hasi tur esei, nos ta bai buska nan, nos no sa unda e persona bai. Anto despues ta bin, mi no haya kas, mi tin tantu tempu ta warda. Hopi biaha si bo bai skucha, puntr'é su historia, bo ta wak. Ok. Loke mi lo kier a urgi es nan ku ta inskribí tambe pa nan, si nan por, nan yama nos sorry, duna nos e informacion di nan number di telefon, double check si tur nan nan informacion ta corecto ainda, pasobra nos tin hopi biaha cu hendenan ta cambia nan number di telefon of nos no tin nan email, anto ora algo bin disponibel nos no por tuma contacto cu nan. Dus esey tambe ta algo importante y manera Marushka a bisa pa zorg ora bo inscribi Pa hasi bo opshonnan un tiki mas amplio. Nos ta, si bo tin hopi nesesidat di un kas, nos ta biba na un pais chikito, por ta tòg hopi biaha pariba, tin hopi ménos hende inskribí, tin por ta mas posibilidat. Anto e ora ei por bisa ku ku bo lo ta habrí pa por haña un Oké. opshon einan Ja, tambe. klaro, klaro. Mas pregunta ta hopi tin. Feliz djaluna Aldrich, un interesante programa y mi ta cuanto huur di cas na Sabaneta ta pa luna? Trobe nos ta traha ku un sistema di subsidi, e persona ora inscribi segun su salario e ta paga. Mi sa, dus zo uit het hoofd, mi sa ku un persona ku tini salario, nan tini solamente nan penshun, e penshun manera tur hende tini, sin rekorte nada, ta sali mas o menos shen trinta i nuebe florin pa luna, pero si bo tin un salaris hopi mas haltu, e ta semper un porsentahe bo ta haña na supsidi e ora ei, anto Bo por end up ta paga kuatroshen, doshen, treshen, seishen, tin un máksimo. Mi no sa sigur kuantu e máksimo di e kas ta, pero si digamos bo salario ta no ta duna pa supsidio, e ora ei bo ta paga máksimo di e kas. Pero e ta depende di bo salario. Otro pregunta, Pakiko kasnan den Madiki Kavel nan hipoteek na FCCA a sali asina kostoso ku ora un ruman di mi a kaba di paga e hipoteek el a kosta alrededor di treshen mil, mientras ku e kasnan aki nan balor mes no ta pasa mas ku 35 mil, nan ta un SOTZOOI di kas. Ah, bo, no, loke mi, mi mi rotzooi, ele di kas murayanan ku ta 3 duim i mei so di diki. Aldrich, si un dia bo kier wak laga mi sa, mi mes ta bin mustra bo. Ok. Kasnan ku no tin balor ei, nan ta end up ta paga hopi mas. Ta na FCCA so. Ta na kualke instansia finansiero. Kaminda ku bo ta paga ku interes, a lo largo e ta na FCCA, e ta na un banko, e ta na un lugá seguro ku bo ta haña por hipotek. Si bo bai wak uiteindelijk kuantu bo a paga, ta hopi mas ku esei. Esei ta e parti interes. Ta meskor bo kumpra un outo si bo wak kuantu bo ta paga e kuantu e balor di e outo ta ora bo kaba di paga. Si bo wak ki sort di outo una bes ku bo hasi prestamo ku bo ta paga interes, esei ta lokual ku ta sosodé. I ariba chele mi ta bolbe bisa. Danki na e sistema ei, nos ta finansiá un hende, anto e opbrengst di e plaka einanan ta bai na otro tres hende ku por haña hipoteka. I esun e persona a por a haña hipoteka ei di tres 35.000, danki na esunnan promé ku tambe a a paga nan nan préstamo, e interes a generá sufisiente pa nos usa pa sea duna mas finansiamentu òf traha kas di hür. Pero e lokual ku e persona ei ta e remarke di chele ami lo bisa e ta un e ta algu normal ku ta pasa na delas un banko ku tini e ta pa bo outo e ta pa bo kas e ta pa kiko ku bo kumpra. Okay. Correct. E ta manera eigenlijk manera Marushka ta bisa ku E e plaka generá nos ta reinvertí esei den nos komunidat atrobe i tambe na FCCA nos tin rekisitonan un tiki mas fleksibel. Dus hopi bia hendenan ta haya un tiki mas tempu tambe pa por paga nan nan debe bèk, pero ya mané tambe mané Marushka ta bisa tin e interes si ku ta ku ta keda riba bo Mas debe. tempu bo tarda ta paga, mas bo ta paga. Korekto, pero Ya. ora bo por ta bo bo gastonan pa luna ta mas económico, dus mas abou. Di un persona di Aldrich, ami a paga mi cas tres biaha. Sí. Ongeveer tres biaha e balor di cas el a end up ta paga. Sea ser a haci el kina na FCCA of el haci el na cualkier otro instancia financiero, asina e ta sali. Ok. Bon dia, bon siman. Mamanan soltera cu ta den emergencia pa un cas, con e proceso ey ta bay? E lo bay ariba e lista normal di FCCA ta tene cuenta cu e situacion urgente? Dor ku nos ta traha ku un puntensysteem, den e puntensysteem inana naturalmente un persona ku un urgensia hopi mas grandi ta skor mas haltu. Pero e skarsedat di bibienda ta hasi ku no ta pasobra e persona ta den urgensia asina grandi nos por yega dunele un yabi. Si ningun hende no ta saliendo for di e kas, si ningun hende no a entregá e kas, si ningun hende no a haña un kambio di kas i no tin ningun yabi den nos lachi, e problema por ta grandísimo. E no mester ta mama soltera so, e por ta un hende grandi tambe ku a hañ'el e Di ripiente e kas a kima, anto awor kiko? Si nos tini ku nos por yuda, nos e por kai den un komishon ku nan ta yama schrijnend. Esei ta kaminda e trahador soshalnan ta bai ter plekke wak kon e situashon ta. Anto na momento ku tin un kas disponibel e por hañ'el. Pero si no bin ningun kas disponibel, nos no tin ningun kas para pa shipa den kaso di urgensia, pasobra si no e kas ei tambe lo ta yen awor aki. Ya. Ta bisa lo ta interesante pa mi por haña kontakto ku e señora mirando un kaso ku dor ku e mama aki no tin un kas ku sufisiente espasio e no por haña su yunan bèk serka dje. Sí, nos tin hopi, hopi di kaso ni. No ta un kaso, nos tin hopi kasonan similar, ya, ku ta, ku ta hasi hopi doló, pero trobe e persona mester ta inskribí na FCCA, e mester a bini, nos mester wak su situashon, anto a base di esei e ta wòrdu ingeskoord i si mester mas, nos ta bai bishit'é na kas, nos ta tene kuenta ku tur e kartanan di e instansianan soshal, anto riba nos wak kiko nos por hasi na momento ku un kas bira bashí. Bon dia Aldrich, ora mi tende FCCA ta papia aki, ta kon nos ta bai importá mas hende na Aruba ku tur e skarsidat di kas ku tin na Aruba, nos tin un krisis na Aruba di vivienda, esei ta bera? Sí, Sí, nos e ta tin un krisis. un reto ku nos nos tin, dus ya manera ku e oyente a menshoná, dus tin hopi hotel ku ta wòrdu trahá, dus hopi hende ku nos ta kere, ya nos ta wak nos lista eigenlijk ta krese Ma ta unda nos tin hiba nan bai diariamente. biba? Unda Aruba ta pone hende ku nan kier importá bai biba? P'esei nos komo FCCA ta awor aki, òf ya semper buskando e mihó opshonnan i i manera Marushka menshoná tambe, kada proyekto ku nos tin nos ta purba di maksimalisá lokual ku nos por saka di dje i tambe mira e datonan ku nos tin pa wak kon nos por yuda e hendenan riba nos lista mas mihó. Pero si e e e demanda ta keda krese diariamente. Un otro persona ta bisa, Mi ta komprondé e interes di banko komersial ku ta haltu, pero dikon na FCCA e interes no ta mas abou? Pasobra anos ta un produkto so nos tene. Bankonan tin diferente manera pa. pa ofresé, diferente produkto pa ofresé. Nan tin es hendenan ku ta pone nan plakinan pa spaar, nan tin inversionistanan ku tini nan plaka e nan ta ta traha ku nan plaka. Anos no, anos ta úniko kos ku nos tini ta e hipoteek, esei so nos ta bende sèg mar pa pa nos por i Ya huur, pero huur ta a base di subsidio bibiaha i esei dor ku ta e esei ta e úniko produkto ku nos tini, bo ta haña tambe ku de bes en kuando anos mester bai riba merkado pa buska tambe fondonan pa sigui sigui traha kas. Entonces e ora ei anos tambe mester fia pa nos por sigui. Banko no ta bai fia yun kaminda pa e ora ei e por duna su hendenan. E tin otro produktonan ku ta trese entrada. Bon dia, ta kon ami nan kobra mi shen 94 florin pa luna i no 139 florin pa luna i tin penshon mi tin. Dus un persona un penshonado ta bisa ami nan a kobra mi 194 florin pa luna i no 139. Awor e ta klop, pasobra ku e aña aki ora ku e e aña aki nos a kumsa tene kuenta ku lokual Tata di aña pasá, nan aña pasá kaba nan penshun a kumsa subi, e aña keda por di subi, dus awor aki era bira 194 florin. Ta bèrdat, diskulpa ku mi no a tene kuenta ku inderdat e huuraanpassing pa 194 florin. Ok, oye hopi oyente ta pendiente aki. Sí, no, pero ta hopi bon, no, pero e ta 194 florin awor aki, sí, bèrdat, e tin rason. Bon dia Aldrich tremendo programa. Por huur cas prefab di Marsman hende pensiona e huur normal ta 1800 pa cas di dos kamber segun mi. Ah bon esaki ta algo otro. E tin un otro persona cu ta huur cas prefab cu bosonan ta altura? Casnan. Ja, casnan prefab. Ton esaki ta un pregunta mi ta ban wak mi ta kere e pregunta tin ke ber cu cu e Kompará ku bosonan, boso hür ta hopi hopi abou kompará ku un otro empresario ku ta hür kas prefab. Dus boso hür komparabel pa penshonado ta hopi abou. Oké. Trobe mi ta bolbe bisa, mi ta kere pone énfasis riba hürsubsidie. Pasobra nos tin kasnan tambe kaminda bo no ta bin na remarke pa hürsubsidie, pasobra esei ta traha ku un otro miras i pa un otro doelgroep. Dus nos por tin kasnan mas karo tambe, pero si bo ta bisa bo ta un persona ku tin penshun anto pa biba den un di e proyektonan ku nos ta yama e proyektonan kaminda tin e posibilidat pa huursubsidie, e ta asina abou. Bo bini den un proyektonan kaminda nos no ta duna huursubsidie, manera por ehèmpel un proyektonan aki Baima ku nos tini i nos tin otro proyektonan tambe Na Paradera tambe nos tini algun di nos tin un proyecto asina ei caminda e personanan e origen tabata ta eigenlijk cu e persona si bo ke bo ta un pensionado bo ke bende bo cas ei nos tin un lugar kinan cu bo por huur anto einan e huurprijs ta sin subsidie esei por ta mas halto pero Si e persona ta bisa no mi tin un salario, digamos e tin dos tres penshun, e ke biba mas chikito, FCCA tin e posibilidat pa nan tambe? Si nos tin pa nan tambe, pero ora e por ta e ta sin huursubsidie. Ah ya, ok. Bon dia, hopi interesante. FCCA tin hende ta menshoná ku ta paga sinku o seis biaha mas ku e balor di kas. Mi ta komprondé ku e looptijd ta hunga un ròl, Pero a menshoná ku tur instansia finansiero ta meskos ku ta paga mas plaka, korekto. Pero e sistema mester ta ku FCCA mester ta supsidiá dor di gobièrnu. Esei ta e kaso? E kaso di di hür, seg maar, gobièrnu ta paga supsidie pa e personanan ku no ta bin na remarke pa paga ful e hür, depende kuantu e hür ta. Pero. Gobièrnu ta kumpli ku e supsidie? Gobierno ta cumpli netjes cu nos subsidie tur ora, si. P'esei ta solamente pa huur, no? No pa no pa bou of koop, no, p'eseinan si no. Dus FCCA eigenlijk e entrada cu nos tin pa por traha e e casnan di huur ta bin di nos hipoteca primordialmente. Pero tambe naturalmente nos ta haya tereno di gobierno, nos ta bezig tambe ta wak otro maneranan pa haya fondo, pero esey ta eigenlijk nos nos entrada, nos. Ya, entrada principal. Si. Scucha esaki, si tur e tilesnan ta di Italo Arubano e ora mi ta bin apertura. Esey ta di con fui. E cas di Dòkter Ponce ta hopi cute. E persona ke konosé nan. Asina mester kombertí e apartamentonan na konfooi i hür abou manera Aldrich a pensa. Commercial. Pone commercial na e prome piso i ariba apartamentonan. Wel, wel. Esaki ta un proyekto, señora Maruska. Nos yega na final di e programa. Tin algo mas ku boso lo ke bisa ku ta konektá ku e 45 aña? Sí, mi kier a menshoná tambe ku nos tin awor aki un promoshon, dus pa selebrá eigenlijk nos logro di 45 aña, tambe nos kier a hasi esaki huntu ku komunidat. I e ta un wega di memoria ku nan por hunga, dus via retnan sosial por yega na esaki òf riba nos wèpsait fcca dòt kòm i ku esaki nan por gana un gift certificate di 250 florin pa e seis personanan ku hasi esaki den ménos tempu posibel. Dus esaki ta eigenlijk pa hasi algu un tiki divertido tambe, interaktivo. Dus mi lo bisa tur hende bai pa purba boso suerte i hunga e wega aki. Asha bon. Algo mas, señora Marushka, pa añadí na e programa di awe? Mi ta kere mi a konta bastante, sufisiente, pero no, ta bon pa tur hende sa ku tur hende ku mester informashon sea bo ke kumpra, bo ke traha, bo ke hür, bini na FCCA, Sabana Blanco 66, nos ta habrí di shetor i mei pa kuator, drèmpel ta hopi bou, bo no mester di un Bo no mester traha un sita, bo ta yega i semper tin hende einan ku por yuda bo. Dus esei ta be my guest, be welkom. I via website tambe por tuma kontakto ku nos, nos tin WhatsApp òf tambe por via e retnan sosial semper si boso tin pregunta. Den e 45 añanan di FCCA mi ta komprende boso yuda mas di 20 mil famia na Aruba. Esei ta un echo historico ku ta parti di boso 45 aña tambe. Tremendo. Tòg promé ku sera e durante aña bosonan tin diferente otro ban pone seshonnan ku komunidat ta bai tin un proyekto kaminda bos ta anunsiá tende ora ku nos ta bai traha un proyekto na San Nicolas nos ta pa motibu ku por ehèmpel ayanan ta bai bin un hotèl i ta bai tin mester ya kaba nan ta habri desèmber ya anunsiá kaba bosonan tin e tipo di proyekto ni? Sigur ku si. Ya kaba awor aki nos tin un proyekto na Bugurui ku ta bai keda kla pronto, 45 apartamento pa nos adultonan mayor. I nos tin tambe algun kasnan, dus nos ta bezig ku un proyekto tambe na Wegkustbatterij. Esei Tur tur esakinan nos lo tene publico na altura asina cu algo bin of nos tin noticia nos lo tene tur hende na altura pa nan sa esaki. Wegkustbatterij ta halto segun mi eynan bo tin bunita bista. Si. Pero nan ta bai ta cas di un piso o dos piso? Nan ta bai ta cas di. Tin opcion? Tin opcion? Si, tin opcion. Ok. E por ta un, e por ta dos. Aha, e ta eigenlijk un proyecto di 80 apartamento y nos ta bezig, manera cu nos a splica awor, nos ta bezig ta purba maximalisa cuanto nos por, cuanto cas nos por traha riba e terenonan cu nos tin awor aki, pero teniendo cuenta cu tambe e bienestar di e e comunidad. Dus pa zorg pa tog tin e espacio pa tur hende por por biba bon hunto si. Pero esaki lo bin den fase tambe y nos lo tene tur hende na altura di esaki. Ami ta ora cu mi tabata combersando na Taiwan cu e hendenan di e proyectonan di cu nos, e motibo cu hopi hende kier biba den e apartamentonan ta cu bo ta pasa Bo ta drumi den apartamento y bo ta come den apartamento, pero bo ta pasa hopi momento, bo kier pasa hopi momento pafó di apartamento, ta ki nan a zorg p'e? Nan a zorg pa traha park. De tur area rond di apartamentonan tin bunita park, kaminda hende ta bay sinta, lesa, tin vijver, piscanan, macana ful e parti ey pa comprende Kon nan a trah'é pa e lifestyle di esunnan ku ta bai ku penshun. Dus e ta kuadra hopi bon. Mi kier djis inspirá boso ku esei. Na, esaki ta ègt algu ku awor aki nos ta finalisando un proyekto pa kuminsá ku kuater di nos barionan pa nos por hasi esaki un tiki mas, dus nos ta bezig riba e trahando riba e infrastructura sorry di e di e barionan na unda tur esaki tambe nos ta trahando duro riba dje pa nan tin un lugar di recreacion nos tin mas pa haciele mas bunita cu mas berde mas speeltuin caminda cu hendenan por bin hunto dus esaki ta echt algo cu nos awor aki ta ta poniendo riba prome lugar pa por mehora e barionan. Pasobra nan ta ta bisa mi e hende no ta mind bay halto E tin bunita bista, dus e tin balkon i e no ta mind bai haltu. E ta gusta si e bai haltu, ban pone bo ta biba den di seis of ocho piso, pero bo sa ku bo tin un tremendo park serka di bo i e lugá ta gated, no? Dus e lugá ta, e tin un kurá rònt di dje. No ta tur hende, kachó ku push, den e sentido no hende, pero a manera nos sa na Aruba yen di kachó riba kaya, dus e lugá ta será ke ta kuida ku kabrito, ku kachó no ta drenta, kosnan asina, no ke ta será i ku e ta duna nan sierto sentido di privacy. Sí. Sí. Esei ta lokual nos tambe tin den manera bisa algun den nos proyektonan pa adulto mayor i tambe e parti di bo ta bisa van rekreashon nos ta purba tin esei den nos barionan tambe. Pero ta bin un otro aspekto aserka, nos mester eduká nos hendenan tambe pa hasi uso di nan i kier esei tambe. Pasobra ku nos tin barionan, hopi di nos barionan tin speeltuin i tin ontmoetingsplaats pa e hendenan por sinta, pero un no ta tur ora nos a lanta den un, nos no a lanta ku nos ta bai un parke òf nos bai hiba nos yu na lihe un speeltuin. Dus e ora ei tin ora nan ta Yene ku mata. Nan ta negligé. Nos ta yena nan tambe ku mata. Mata, Nos sí. ta tin Mata grandi, haltu. Nos ta tin proyekto na Curaca bai Zuid kaminda nos huntu ku Santa Rosa nos a planta masha hopi mata mas di fruta. Ja. Pero e tereno ta habrí. Kiko ta pasa? Hennan ta duna awa, kabritu, karné ta bin komele, pasobra no tin e disiplina seke kuidador di kabritu ku karné pa tin na mesun lugá será. Dus e ora ei bo mester bai wak kon bo ta bai hasi e ora ei si bo ke bin ku un proyekto asina. Pero traha parke, traha speeltuin, esei ta un di e kosnan ku ta number un riba nos lista awor aki. Den den e maneho di traha ku bario i den bario pa e hendenan kaminda nos tin nos kasnan. E kalidat di bida, no? Kalidat di bida, si. Naturalesa, bo kier ta rònt di naturalesa Sigur, i si. ta e ta komplementá I nos hopi ke pa bon. muchanan tin ku hasi den nan bario. Si, Nos si. ke tin sitjes pa e hendenan por sinta, stimulá nan pa bai afó i lokual ku Aldrich a bisa di edifisionan haltu na momento ku tin leinan tambe ta bisa si bo bai mas haltu bo bai Nan ta exigí e ora ei lift. Sin lift vooral si bo ta hasi algo pa adulto mayor no ta bai. Dus eseinan tambe ta kosnan ku nos ta bai Tambe tene e kuenta kuné. sistema di construí ta ta mas kostoso tambe, dus esei tambe ta algo ku nos hasi hopi investigashon pa wak kon nos por hasiel riba e miho manera. Dus esei tambe ta naturalmente keda un reto Si e invershon ta mas grandi, e ora ei ya nos mester haña maneranan tambe pa haña mas fondo. Dus e ta kosnan ku nos ta diariamente Atendé bezig ku ta nan. wak. Sí, Na sí. Hulanda m'a bishita un otro project, aki poko dia no ta kere mi ta den real estate, pero no ta asina. Pero ta hende mi ta bishita, famia, amigonan, anto mi tabata na un un famia, anto e ta nan ta penshonado, anto Nan ta tin un actividad social, anto e mesun edificio tin su sala pa fiesta pa tur hende cu ta biba den e gebouw y nan tin un, con bo ta yama esaki, manera un un lugar pa warda cos, manera un depot. Un berging. Un cada apartamento tin su Nan tin un nomber pa esei hoendia. Sí, su berghok, su Berghok, berging. ku bo tin, ta hopi amplio, et pero ta den e piso bou di suela, ke men bou di nivel di e flur. Bo tin ku bai abou, anto kada number bo ta bai, por ehempel si bo ke mas stoel of bo tin computer wardá, bo ta bai sak'é ke men no di no ta tuko bo ta hopia den bo apartamento, na modo di papia kos ku bo no mester di biaha, ke men bo tin un zal pa reunion, zal pa fiesta, grandi, amplio, hasta mes e billarnan ta tin mas chance hunga un tiki nan tambe. Pero, pero bo ta mira con social e apartamentonan ta, nan ta bai halto, pero nan ta pone amenities, nan ta pone con nan rond cu hende ta biba hopi agradabel. Dus, a, pasobra ta bai yega momento wanneer nos ta wak na Aruba cu bon por keda cu casnan di un piso, dos piso, ma bo mester bai ariba un caminda. Mas halto. So awor ki nos ta den tres piso, cu inderdaad si nos ke bai I logra cater tur e 49% di hendenan grandi, adulto mayor, nos mester cuminsa pensa riba bay mas alto, pero cu fle em cu cu lift. Lift y Anto bon calidad di bida, amenities. Si. Nos a zorg si semper nos casanan tur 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 hende tini un balcon y mayoria di e casanan cu nos a bay halto cune tin un berghok tambe. Nos ta consciente cu ya Bo mester un lugar pa bo warda bo kosnan. Dus dat wel, esunnan ku ta piso abou no tin, pero sina ku nos a bai haltu si nos tin berghok pa nan. Ok, wel nos a kombersa hopi. Tabata awe entrevista di dia ku señora Marushka Raffini i Jessica Montfort i e kampaña un bia mas pa sera Jessica. Sí, dus boso bishitá nos website fcca.com einan bos por mira e wega di memoria ku bos por hunga pa boso gana boso gift certificate di 250 florin. Òf riba Facebook òf Instagram tambe bos por hañ'ele. Tabata nos entrevista di dia pa awe Jessica Montfort Posner y señora Marushka Rafini. Un bia mas pa bien, eh? Danki, danki. FCCA hunto cu nos awe den entrevista di dia.